Yes, comrades. How are you? Mulibwanji, makosana nonse Malawi, my comrades. How are you? Comrades, today is the birthday ya maremu Dr. Saulos Klaus Chilima. Anabadwa siku lake leloli. Nautenga ndambiri masamba mchezo. Kuyamba mamawa, kuyamba chama midnight. Kuzafika mpaka panopa tikuona mautenga abwino ena kukumbusana zitunzi zikuyenda ponse kukondwera ndi kusangalala kwa kubadwa kwa maremu Saulos Klaus Chilima. Zabwino kwambiri, zabwino. Even nanenso ndalembasi pa Facebook mmene ndikuonera omene ndinkaonera moyo wa Saulos Chilima ndi mmene ndikuonera kupita kusogolo. Saulos Chilima anali munthu wokonda dziko la Malawi. Sanali munthu wokonda kwambiri ndale za kuchipani, koma anali munthu wokonda dziko la Malawi. Fundo zake zambiri amakamba kumauza Malawi, mosaona mtundu, mosaona chigawo. Saulos Chilima anali munthu mmodzi wandale kufanza ndi moyo wake kapena age zaka zomwe anakhale ali wa moyo Saulos Chilima zimene anapanga pa nthawi yochepa kwambiri. Kufanza ndi akuluakulu ena ndale omwe anakhala akupanga ndale mpaka lero omwe ali akulu kwambiri, mwina azigogo ake kapena azibambo ake akulu. Saulos Chilima within a short time of period pamoyo wake anabwera mdziko muno munthu wodalisika ndi kale, kumene anachokako kuli chete, kumene anabwereranso kuli chete. Saulos Chilima zopanga zake zinali zachikulu kwambiri, koma ukulu wake suzakhalanso wa umwana ndi ukulu basi. Anything that Saulos Chilima did chena anationetsa ku Malawi kunoko pandale. Saulos Chilima ndi munthu wamkulu kwambiri, ngakhale nafa ndi zaka zapang'ono kwambiri, koma Saulos Chilima nzeru zake zinali zachikulu kwambiri kuposa onse andale amene tinawo panopa. Saulos Chilima ndi munthu mmodzi yemwe anationetsa Malawi mmene tena kukhala ngati dziko, mmene tena kupangira ngati dziko, mmene tena kuganizira kuti pite chitsogolo. Kulikonse kumene Saulos Chilima anagwira ntchito zake zimaoneka kuti apagwira munthu ntchito. Ku Airtel, ku Southern Bottlers, Saulos Chilima kulikonse kumene anagwira ntchito zake zimaoneka. As a vice president, Saulos Chilima zake zimaoneka. N'chifukwa chake Saulos Chilima anakhala vice president kwa maboma awiri kapena kwa anthu awiri omwe anali udana kwambiri pandale: Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera. Peter Mutharika DPP, Lazarus Chakwera MCP. Saulos Chilima anali vice president kwa anthu awiri amene wawa. Saulos Chilima was able to understand Peter Mutharika. Saulos Chilima was able to understand Lazarus Chakwera. Koma Lazarus Chakwera ndi Peter Mutharika mpaka leroli sakumvesesa bwinobwino, sakugwirizana. Mpene muone kuti pamene Saulos Chilima anali wanzeru. Anthu amene Saulos Chilima anakhala kukhala vice president kwa iwowo mpaka panopa amalephera kugwirizana mundale kapena zochitika. Peter Mutharika achipani cha DPP ndi Chakwera achipani cha MCP mpaka leroli samatha kugwirizana, sagagwirizane pa fundo ina yake kumanga Malawi kupita chitsogolo. Pamene Saulos Chilima mfundo zake ngati vice president anaziwa bwinobwino mabwana ake zofoka zawo, ndipo mabwera poyera kumatiuza ife kuti anthu awawa ndi ofoka. Kufoka kumene anaona ku DPP, Saulos Chilima anachisiya chipani cha DPP. Kuona zofoka ku MCP, Saulos Chilima amaoneka ngati chiopsezo ku MCP. Chiwaza fundo zena madinda, public sector reforms. Chinampa Saulos Chilima si china ayi, si ndale za kuchipani kapena ndale zina zili zonse. Chinampa Saulos Chilima ndi chili chomwe yeye amayankhula kwa Malawi. Chinthu chake chinali ichichi: mindset change ndi public sector reforms. Kayendesedwe kaboma osati kachipani. Kuchipani Saulos Chilima sanapange ntchito yayikulu ayi, koma kuboma. That's why ena ambiri mwayifokoda dziko lathu tikuyankhulabe za iye mpaka leroli. Mpaka leroli timafanizira anthu andale ayi kwa iyeyo mmene amakhala moyo wake. Tikamafanizira ndale za ku Malawi timaona Saulos Chilima mmene amapangira. Saulos Chilima
zimene zosangalatsa kwambiri kusiyana ndi ntchito yomwe amagwira ku chipani. Choyakhala kuti ku chipani Saulos Chilima amagwira bwino ntchito ya ku chipani, amayika ku mtima. Mwina chipani chake bwezi chili chachikulu kwambiri panopa, komanso bwezi chipani chake chili boma. Koma Saulos Chilima anakonda kwambiri boma, ziko. Amakhulupirira kuti anthu akasankha mtsogoleri akamukonda, mtsogoleri amene uja ndiye kuti ndi mtsogoleri wa ziko. Koma timthandize. N'chifukwa chake Saulos Chilima kufa kwace ambiri ali ndi zokamba zambiri. Ambiri akuchipani kwa Saulos Chilima ku UTM amafuna kwambiri Saulos Chilima choke mu mgwirizano wa tonsalansi. Koma Saulos Chilima anali ndi maganizo malingaliro kuti munthu akamala kuisa zinthu amata kusintha. Anakakamira momwemo Saulos Chilima mu mgwirizano kusempha ndi maganizo ambiri akuchipani kwace kuti achoke mu mgwirizano wa tonsalansi atayamba kuzunzika. So muone paile papa lero mukakhala muona kuti Saulos Chilima iye amakhulupirira mu chinthu choti chikhoza kusintha. Saulos Chilima amakhulupirira kuti mundale anthu amatha kusintha maganizo. Mindset change kapena public sector reforms kuyendetsa bwino boma, civil service. So comrades, Malawians, today Saulos Chilima birthday yake. Amalawi ambiri mukukamba zambiri. Koma chomwe tikuyembeza kwambiri kuboma lilipoli. Tikufuna kuti timve bwino kuti kodi Saulos Chilima chinampha ndi chani. What led to the death of Saulos Chilima? This is something that ambiri mkuyembekeza kuboma la DPP. Koma ineyo ndili maganizo osemphana ndi ambiri mwa inuyo. Mwina ndikhoza kuyankhula chinthu apapa mokukhumudwisani pamene ndikunena chilungamo. Chilungamo nchokuti don't expect anything good from DPP pa imfa ya malemu SKC. Chimozimozi imene inapangira MCP anabweretsa commission of inquiry yomwe sinatithandize, inangotiphetsa mtima Malawi ambiri. Komanso inatithandiza kwambiri kuti tiziwe tisimikize anthu amene timangomva kuti MCP nchipani cha nkhanza. Tinasimikiza pamalo wa SKC ndi public sector reforms yomwe inalipo. So comrades, Malawians, what you have to know is Saulos Chilima imfa yake simizaona chilungamo kuchokuzera kuchipani cha DPP. Panopa wa over 100 days DPP ili mboma. Palibe chimene chikuonekapo kuti maliro a Saulos Chilima azakhala kuti tiziwe chilungamo. Palibe. Chimozimozi imene inapangira MCP, chimozimozi imene inapangira DPP. Don't expect anything. Sikuti ndi onse amene ali ku DPP amamkonda SKC. Samamkonda ayi. SKC ali ku DPP. DPP amene alipo wasana mkonde SKC. Ambiri mwa iwo. Ndipo panopa ndi maudindo. Therefore, I don't see kuti DPP itithandiza china chilichonse kufufuza maliro a SKC. It's just a waste of time. Sizi kusiyana DPP ndi MCP. Ndipo nga DPP sipanga commission of inquiry yomveka bwino kufufuza maliro a Saulos Chilima. Ngati sipanga commission of inquiry, chipani cha MCP chikhala chokondwa kwambiri. So it will never be punished. Pazimene anapanga nkhanza kwa malemu Saulos Chilima imfa yake janda 28. May they so keep in rest in peace. So comrades, Malawians, mwena kuziwa chimene chichi. DPP sipanga commission of inquiry, whether you like it or not. These people are not ready. They don't even have the capacity. Komanso chimene mwena kuyembekeza nchokuti nthawi ya DPP iyi imene ili mboma yembekezani upandu wambiri uzichitika ku Malawi. Zambika kale amwenya kunyamulidwa kumabedwa, anthu amfuta angopezera ponseponse kufuna kuba ndalama kumalo mwemwe anthu akupangira ndalama. Achipani cha MCP sanakhutire ndi kuchoka mboma. Ndipo chilichonse chimene DPP izipanga, MCP izipanga mwanjira ina yake kusokoneza. Expect a lot of kuba, kuphedwa kwa anthu, tiziphedwa. Chifukwa yoti MCP ndiyo kwiya inachoka mboma isakuyembekeza. Komanso MCP ili mboma inapanga anthu ambiri kukhala anthu oziwa kupanga upandu against anthu amene amalimbana nawo. Chimozimozi MCP imene ili ku MCP ili ku opposition panopa expect more crimes than ever happened before. Chipani cha MCP chindichokonzeka. Pulika gulu kena ku MCP komwe konzeka kuonesa kuti chilichonse chomwe DPP izipanga tofuna kubweretsa poyera imfa ya malemu SKC. Kuzikhala imfa zosadziwika bwinobwino. I tell you, kuzikhala kukhapidwa anthu, kuzikhala kumenyedwa anthu. So comrades, Malawians, imfa ya SKC
yibweresa mazunzo kwambiri kwa anthu omwe afuna chilungamo pa imfa yake. Chauka commission of inquiry, ma commissioners azatemedwa ndi nkhankho kapena ena they will be poisoned. Chikwa MCP nkhaza ziliko zambiri kwa MCP. Ndukamba izizi ndikukuuzani lero la Malawi. Mukamona za chilendo zochitika Malawi muno zokuzana mwina ndi crime, advanced type of criminology, criminality. MCP is behind that. Akula amene wandrama zimene zinabedwa zambiri boma zicho. Anapanga recruit, anapanga employ, anapanga hire anthu achiwembu kuti azithana ndi anthu omwe afuna aone chilungamo pamene wa SKC. So comrades, expect this. A DPP akoza kuyesesa ndi kupanga commission of inquiry kwa mongo yerekeza. So nawonso mkati mwawo muli anthu ena oyipa kwambiri omwe safuna chilungamo chioneke pamene wa SKC. Chikayo akona vote ya 2030. Mundivese bwino pale popo. A DPP chilungamo chikapezeka kuti SKC anamwalira anachita kuphedwa chifukwa cha ndale. Ndio chipani cha DPP chili pa chiopsezo, chipani cha MCP chili pa chiopsezo. Ndio chipani cha UTM ndi chimene anthu ambiri amene azavota pa 2030. Ngakhala azavotera pa 2030 chipani cha UTM anthu ambiri. Why am I saying like this? Chikapezeka chilungamo kuti MCP ndi imene inapha SKC, president wa chipani cha UTM. The whole country to say Malawi tizava chisoni. Tizada and MCP komanso zafuna kuti chipani cha SKC chilowe bomu. Nzimene DPP akuona. So comrades Malawians tikamalira maliro kapena tikamakhala ndi malingaliro kuti DPP ifufuza maliro ya SKC muone zinthu zimene zizi. DPP kuza kuonesa chilungamo pa maliro ya SKC koma ita moral. Saikonda simuikonda ayi. Muzamvera chisoni. That means a DPP akona sympathy vote ya 2030 yomwe ingazatenge atenge chipani msogolo wa chipani cha UTM yemwe Adesu Kabamba. These are two things that you have to look at. Ngati DPP ingapange chilungamo pamene wa SKC ndiye kuti automatically UTM will be government 2030 with a very little or minimum campaign. Ngati mena anawela mboma DPP. MCP singasangalale kuona kuti DPP yapanga chilungamo pamaliro kufufuza maliro a SKC. Chikande kuti chipani chawo chathera pati pamene popo. Ndiye chipani cha MCP ndi DPP zopanga zawo ndi zimodzi. Andi zosemphana inde kona pamelo a SKC amagwirizana. Safuna chipani cha DPP ndi MCP alibe malingaliro abwino oti chipani cha UTM zawe mboma. Nanja MCP ndi number 1. That's why nthawi yawo ali mboma MCP vice president wawo ali SKC anafa mosazika bwinobwino. Kufufuza kwawo mena mafufuza ya maliro amene aja mkati muone sanafufuze bwino. Koma anthu ambiri amene akukhuzidwa ndi maliro a SKC na anthu akumpoto. Chipani cha DPP ndi chipani cha MCP yikopa kwambiri anthu akumpoto pa maliro a SKC. Chifukwa chani? Anthu amene analira mochoonadi maliro a SKC ndi anthu akumpoto. Why? Chilima got married from the northern region. DPP, that's why DPP kankhani yofufuza ndege imene inapasalo Chilima anayipereka m'manja mwa Attorney General yemwe ochoka kumpoto. Mukatizo muone MCP ndaya ya commission of inquiry. Ma commissioners ambiri anachoka mchipani chachani, anachoka kumpoto. Ndeti mpoto ndamene tikulira kwambiri maliro a SKC than any other region. Ku Central region salira kwambiri maliro ngabeti kulira kumpoto kuno. Ku Southern region, Eastern region salira maliro kwambiri meti kulira kumpoto kuno. Ndichifukwa chake maboma amene wawa MCP ndi DPP pankhani yofufuza ndege imene inapasalo Chilima akumatchula kwambiri anthu akumpoto kuti akhale patsogolo. Charles Muhango, the Attorney General, ndamene anamsiranga Minister of Justice, sorry to say this, Minister of Justice Charles Muhango ndamene panopa antalika anampasa ntchito yoti aunikire kugwa kwa ndege komanso ma investigations amene akuzapangika ma inquiry amene akuzapangika pakhuza ndi ndege ya imene na SKC kunthungwa kuNkhatabe district. Chimozi MCP inatenga dala anthu akumpoto kwa ikambiri mu commission of inquiry kuchepesa mphamvu ya ukali kwa anthu akumpoto. So MCP ndi DPP zochita zawo zimozi malingo awo ndi amozi.
safuna kuonesa chilungamo pamalo a SKC chikwakopa kuti chipani cha UTM chizakhala ndi majority vote pa 2030. So comrades Malawians, ine ndi makonda Malawi ndi mamukonda SKC fundo zake zabwino mene akambira kale. Expect nothing good about imfa ya maneno SKC from DPP. Never. Asakunamize chimozi MCP inu ya UTM musadalire kwambiri kukhala kwa opposition mozi na MCP kumagala kuti ndino anthu amozi ndino anthu osiyana. MCP inachosa moyo wa msogolero wanu wa chipani cha UTM. There's no way they can be happy kuti DPP ifufuzeso malo SKC ndipeza chilungamo. Never. So MCP ndi DPP na anthu amozi UTM mulipanoka ziwani mene mungapangire mungaendesere ndale zanu. Otherwise DPP ndi MCP sakukufunani. Thank you, comrades. Thank you.